ודבר אדוני אל משה לאמור כי תצא את ראש בני ישראל לפקודיהם ונתנו ישקופר נפשו לאדוני לפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם זה יתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש עשים גירה השפל מחצית השפל תרומה לאדוני כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני לאמור דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה אשר אין בהמום אשר לא עלה עליה העול ונתתם אותה אל אלעזר הכהן והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו